เคขออภัยนะถ้าเกิดว่าเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ภารกิจหลายภารกิจมากแล้วก็ฉุกละหุกนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็อยากมาไลฟ์เพราะว่าทุกคนก็รอไลฟ์อยู่นะฮะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะก็ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยแต่ว่าตอนนี้มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเล่นยังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของโซน DZV ก็ได้ดีดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังจะถึงโซน 475 นะครับผมไม่มองว่ามันจะลงมาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอไปเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราจะเล่นยังไงกันคือตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะเล่นย่อบายอย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากอยู่นะที่เราจะหาจุดเข้าแม่นๆคมๆตอนนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดจะให้สวยเลยนะคือมันแบบดีดลงมาแล้ว fall break เนี่ยอันนี้จะแบบสวยจัดเลยแต่ว่าก็ยังไม่รู้นะ so right now my strategies is that to be a retest buy but right now we just confirming the breakout at 9 o'clock. This is the reason why I don't trade before 9 o'clock because it still haven't really clearly choose its direction. Now that it fall down and then like rising back up and having this little bit of a pullback, I would say that it is safe to say that we are going for a long because of the breakout. Now we're gonna wait for a few minutes for the dust to settle and see if this pullback is it really a pullback or is it a false break. So we're gonna wait for this candle to finish and then we will essentially what happened here? Why don't I that's weird. That's odd. Oh, doesn't matter. Okay, the show must go on. Here we go. So now that we have the breakouts, I'm waiting for the retest right now to actually coming down to the low here. If for some reason, I know it's such a huge drop right now, going up to like 47.50 and then down right now to almost 47.30. I'm still thinking that, man, this could be a false break, guys. This could be a false break. Because it actually rise up like about 2,000 points, then drop another 2,000 points right here. So this could be a false break. Let me see the next pullback. So this is what I always take a look at in every of my trade session is that I will look for the rise, the drop, the rise right here. Is it going to be continue to rise or is it going to be continue to drop? And then I will make a decision based on that. If the price is rising, cannot extend it beyond the high at 47.50 and it came down and cannot pass it, I might buy right here because it's having this higher low. But let's say it just coming down and past this point. I am more interested in actually breaking down below this right here, especially if this little pullbacks here is cannot go as far up than the previous high. I would say that right now we could see the price that can drop lower. So I would look for the 47.40 right here to deciding whether I'm going to go for a long or a short. So this right here would be a decision making. So I'm gonna make this
a little bit more. There we go. Just enough to make the confirmation that are we going to go the way we wanted it to, or we are not. Okay. All right. Again, with the DZV zone right now, we are pretty much, yes, we are on the uptrend, but it seems too extended without any pullback. If we actually measure the pullback here using our Fibonacci, it seems like it didn't even come close to 61.8. So with that, I would say that we are still on a huge uptrend without any pullback. This little bit of pullback, I wouldn't call this as a good pullback. So I would wait for the 740, 4740 right here. If the 4740 cannot pass, I am willing to bet that it could come down. So let's wait for it. We're gonna wait for at least the finish of this hour, because right now it just looks like it's having a huge spike up and a doji. So yeah, we might miss the price that is pretty much the best price, but at the same time, I think we could actually get it to fall, get more confirmation so that we can have a safe and secure position before we actually enter the trade. นะฮะก็จะสรุปเป็นภาษาไทยนะฮะคือผมมองอย่างนี้ว่าตอนนี้เนี่ยราคามันดีดขึ้นไปสูงมากเลยที่ประมาณแบบ4750อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอมันทิ้งตัวลงมาแล้วปุ๊บเนี่ยผมมองว่าการที่มันทิ้งตัวลงมาเนี่ยมันทิ้งลงมาแรงเกินไปมันทิ้งลงมา 2,000 จุดนะเข้าใจมันดีดขึ้นไปประมาณ 3,500 จุดเลยนะแต่ว่าพอมันดีดทิ้งตัวลงมาเกือบ 2,000 จุดแล้วเนี่ยผมรอดูอยู่นะว่าราคามันจะขึ้นไปถึงไฮเดิมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันถึงไฮเดิมแล้วมันทะลุผมก็พร้อมที่จะเล่นบายต่อนะแต่ถ้าเกิดมันไม่ถึงไฮเดิมแล้วก็พร้อมทะลุเนี่ยผมมองว่า 4740 เนี่ยถ้าเกิดมันยื้อๆแถวนั้นและมีทรงว่ามันจะลงจะเล่นเซลล์มาล่างนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันชวาบHey, salam, whatever will be. Here we go. We are at 4740 right now. We are not going to do anything yet. Because we want to see more confirmation. Right now, it's just going to play a trick where it's drop down really fast, go up really fast, drop down again really fast. I don't know what it's going to do. So I'm going to wait patiently. มาแล้วสวัสดีค่ะ I'm going to wait patiently before entering another trade. So let's wait together. And oops. ทำไม่ได้เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทำไม่ได้อยู่ดีทำไงดีก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคตอนนี้ oh wow that's the drop so look at this is what I mean apparently the 4740 cannot pass and we take a look at this on a 1 minute time frame right now we see a huge drop right here so I am willing to bet that we are going to see more drop however be very careful about this I don't want you to over leverage on this one because we are playing on the sell breakout okay selling on reversal thinking that right here
is my speculation is that it is too high, and there is a drop in reversal price. So don't really know if this is the top or not, but I would say it is a pretty good safe bet to sell right around at 47.40. However, you really have to have a stop loss over 1,000 points right now. So here we go. Okay, so I'm thinking that we can have an order right here at 47.40 right now. I know I said that I try not to give an order before I try not to give order before like 10 o'clock, but or maybe even closer to 10. But right now it just seems like it looks like it could have turned down at any moment. So we could wait for it a little bit more. And yeah, actually just in for my testing account right now. Not really going to take, I'm really not going to give this signal just yet. Because like right now it's just breaking over the high. It's just breaking over the high. So if it's breaking over the high, it is very unlikely. So unless it actually fall down before that, that's when I want to take the trades. Actually, that looks pretty good. Let me just take a look at the 5 minute time frame right now. Yeah, I would say that looks pretty good. So wait for it to come up a little bit more, maybe like 47.45. I'll wait for it so that it actually have the confirmation that it cannot go up anymore. And then I will take the trades. Whoa, whoa, whoa. Looks to me like we are gonna have an order right around here at 47.41 right now เดี๋ยวผมจะใกล้แล้วนะใกล้จุดที่ผมจะเทคออเดอร์แล้วนะฮะที่ประมาณนี้แหละ4740นะครับเดี๋ยวผมจะให้เทคออเดอร์ที่ประมาณ4740นะฮะI'll wait and see in a higher time frame if it can come down break 40, then I'm definitely gonna be biased towards shorting the position right now. Okay, I'm still waiting. I'm actually getting ready set up to actually shorting the position right now, but I'm not going to rush into it when the price keep making on green candle. I want to at least see a nice red candle before I said, yeah, let's do it. Okay, come on, a nice red, a good deep red candle. Come on. I feel like it's almost time. It's almost time that we're gonna get our short selling. Almost time. มากวนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเฮ้ยวันนี้พี่จะเทรดได้ค่าขนมเปล่า เดี๋ยวเทรดได้ค่าขนมแล้วเดี๋ยวได้พาน้องๆไปเที่ยว ตัวน้อยแต่ถ้าเกิดไม่ได้นี่พี่
จนเลยนะบอกเลย okay, here we go. It's coming up to the 47.45. I still don't know if we're gonna turn around at this point yet, but it seems like we have been extended so far up right now that we could see a pullback at any time. And here we go. Right now, look like it is about to get an engulfing pattern at the reach of 45 that it cannot break. So wait until the close of this candle. I'll wait for the close of this candle to see. Oh no, that's not looking good. If the close of the candle actually going up way above 44, we're gonna wait some more. We're gonna wait some more. We are still biased that it will pull back so that we can actually have a short selling. However, ส่งกุหลาบให้แล้วขอบคุณค่ะฝากกดไลค์เยอะๆด้วยนะเดี๋ยวพี่จะ concentrate ที่จะ live trade ตอนนี้กันว่าจะเอาหน้าไหนดีนะเก็งกำไรหน้าไหนดี Okay, here we go at 45 47.45. I would say that once it hit 50 again, if it's not consolidating before it hitting 50, if it's like coming up really hard like that and hit 50s, I am going to short selling it right there. I'm waiting right now. I'm waiting. I'm waiting for a clear position right now. Right now, everything is saturated. RSI is way over the top. Stochastics way over the top on all the time frames. So I just need a little bit more confirmation, at least a nice drop here, and I'll be selling it at 47.43 right now.ของขวัญเยอะๆเลยขอบคุณค่ะ All right, and I'll wait for this candle to finish because like right now, here's the thing. The reason why I don't make a short selling yet, even though that's like, hey, look, that's green, that's like a doji, and that's a red. Why don't I sell right here? A lot of people actually sold right here, but personally, I feel like that still not have enough confirmation for me personally, because if you do have that, then you have stop loss right above here. It can always wick out. So what I really want to see is the price that actually is breaking out really hard, then pull back really hard in like less than a few seconds, and that's what I really want to see personally. I don't want to see like, oh, it just kind of almost want to come down and then it finally come down. Now it finishes in red. This to me doesn't tell me much, especially when it dropped only like less than 200 points. Right now, 500, 1,000 points, like something like this would be a valid trade. However, this still is a little too quick for me as well, and I want to see that this person who actually had the supply, this person right here, who actually provide the supply volume in this area, is he still stay here? Because this guy is the one who actually make the price drop from 47.46 down all the way to 47.33, which means like almost over 1,200, 1,300 points. So I want to see if this guy's still here. If not, then I will be willing to play a following short. But it needs to fall down below 47.43. So I don't mind if I were to sell at 47.40. Even though it is much better to sell it at 47.45, but I want to have a sure price, which means that the price is already breaking violently before I'm taking trades นะครับก็
อยากจะบอกงี้ว่าในตัวของราคาเนาะผมก็เอาจริงตอนนี้ผมอยากกดเซลล์มากเลยนะแต่ผมยังกดเซลล์ไม่ได้ฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยราคามันตอนนี้มันกระดึบขึ้นไปนะมันเหมือนแบบมันไซด์เวย์อัพเพื่อที่จะไม่รู้ว่ารออะไรอยู่แต่ว่าตรงนี้นะฮะโซนระหว่าง46จนถึง50เนี่ยตรงนี้มันเป็นโซนที่เขามีคนhere we go มันมีโซนที่เขาวาง supply กันเรียบร้อยแล้วผมก็รอดูว่าเฮ้ยมันจะทิ้งตัวลงมาไหมซึ่งตอนนี้มันทิ้งตัวลงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เล่นเซลล์นะครับเดี๋ยวผมขอรอให้มันจบ1 นาทีนี้ก่อนนะว่ามันสามารถแบบดึงกลับขึ้นไปได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันดึงกลับขึ้นไปได้แปลว่ามันมีโอกาสที่มันจะดึงกลับขึ้นไปอยู่นะครับ so right now that's the drop I'm waiting for let's see in about 20 seconds if that drop will stick because if that drop sticks I'm gonna play at the close of this candle so another 10 seconds I will be closing it I'll be opening a position on short okay I'll be opening my short position right here okay perfect so right now let's see if the price gonna go up if it's not right here I am going to play a short at 47.43 right here boom I'm playing a short right now at 47.43 having a stop loss about 1,000 points because we actually playing on the high here possibly 800 point is good and I'm gonna have my target profit at least 1,000 point in my first order okay 1 second let me just post it to the group right now นะครับเล่นเซลแล้วนะฮะเล่นเซลแล้วนะฮะผมเซลสวนนะเอาพูดกันตรงๆเลยผมเซลสวนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเทรดท่านี้ระวังกันด้วยนะครับไทยเทรดท่านี้นี่ระวังกันด้วยนะฮะ sell now the price will be 47.43 stop loss 800 points here we go okay here we go I am going to say short selling right now and let me see here okay 45.97 ooh Jesus price spike up right now ooh okay the price spiking up right now let's see if it can go past 47.50 because the price spike right now I think we are unlikely to actually have it come down now I didn't expect this spike to happen right here this spike right here I didn't expect that to happen so right now I'm in selling position still I'm still holding it holding that sell position my stop loss is 47.51 okay my stop loss is 47.51 let's see if it reached 47.50 right now 47.51 47 40 yep it hit my stop loss
My God. Okay, that is the first trade that is not working out so well. I actually thought that with that drop, that's going to be a follow up right now. But if that's not the case, we're going to continue to say that the price will keep going higher. So let's wait for the 47.55 and let's wait for the pullbacks so that we can actually see where we are going with this. Yeah, I know. It was brutal. It was brutal. Okay. Well, now we actually in the supply zone, so we wait. We actually entered it there because we thought that the price is dropped down already. That's a little bit of pause, and I thought there's gonna be another drop coming in. But when the price actually spike up, we are gonna go with the flow and said that the price could continue to go higher. So if that is the case, we will wait some more before we entering another trade. But right here, we are at 750. It's actually at the supply zone, whole number, round number as well. So let's see what happens here at 47.50. The price is starting to drop really hard right now. The price is dropping hard right now. And my God, don't tell me it's gonna drop right here. I am re-entering my trade. I am re-entering my trade. If it's going to drop this hard, I am going to re-enter my trade right here. Re-enter my trade. Damn. My stop loss is a little too short right here. I got 40. Okay. So I am getting 40, 47, almost 40 right here. Re-enter the trade at 47.40 right now. Re-enter the trade at 47.40. Stop loss is going to be at least 1,000 points because of this drop. So be very careful. Okay, 1 second. Copy text. Re-enter my trade 47.40. And stop loss is going to be basically 1,000 points right now. And hopefully it doesn't get to that 50. I am having a stop loss of about 1,000 points. Target is going to be all the way down on my first target at 30, and the second target is going to be at least down to the beginning of the day, which is going to be 1 second, 47.20. Here we go. There. Whew. Anybody get in on this trade yet? You can get in right now, 47.40. Oof. I'm getting in right now at 47.40. On average, I actually had 5 position in right now, averaging at 47.40. You can get in right now. You will not be missing out if you get in right now. And with the drop that is happening right now, I would say that it is a pretty good price right now to actually enter the trade at 47.40. So, and it is going down right now. Guys, it is going down right now. If you haven't get in right now. Get in there. I'm telling you right now, get in. Because I don't think that this trend will hold after a huge more than 1,000 point drop in 1 minute. I highly doubt the trend will hold after a huge drop and cannot continue to rise up right now.
So let's go. Right here, baby. Right now. Right here. Boom. Oh, this is gonna be a huge move for me. This is gonna be a huge move for me right here. This is gonna be a huge move for me right here. I'm averaging at around 47 47.40 right now. I'm averaging at around 47.40 right now. And ooh, look at this drop. Look at this drop right here, guys. Look at this drop right here. We're about to reach our first target right now. Come on. So right after our first stop loss, we re-enter at 47.40. We re-enter at 47.40 right here. And right now it dropped hard. Our first target is going to be 47.30, which means that we are going to have our first nice RR. And then we are going to go down all the way for 47.20 right now. Let's go. Let's go, baby. Boom. Go, go, go. Let's go, 47.30. I want to see my first target done right here at 47.30. Come on, come on, come on. Let's keep it going. Let's keep it going. Ooh, that looks great. I'm actually thinking that it could go down even further than the 47.20 with this drop right now. Oh, this is huge. This is going to be huge, guys. If it dropped below 47.30, it's going to drop hard right here. Bam. Come on. Come on. Come on, 47.30. Go. Go down. Here we go. We reach our first target. First target, 47.30. Reach. Boom. Break down lower. Right now. Keep on breaking down lower right now. First target. Reach. And now I'm just holding. We're going to close half right here. We're going to close half right here at 47.30. And then let the other ride down all the way to 47.20. So we're going to secure 2,000 points. With our first initial 800 point loss, we're going to recover right here at almost 2,000 points. We should not have any risk right now by having a stop loss down at break even. All right. Come on. Right here, I'm actually thinking that it could break at 47.28 right now. If it could break 47.28 right here, it would be great. Ooh, that's a huge pullback. There are some fighting left. But I would say that if it can come down a little bit more, especially here's the thing that would not surprise me. If somehow with this drop, it dropped below 47.10. If it dropped below 47.10, it definitely gonna drop all the way down. Let's go. Come on. If it could drop below 47.30 right here, it could potentially drop below 47.20. That's our second target. But if you can continue to hold, you could maybe if it does break down really fast here, you could wait until it breaks 47.10, and then you might get the earliest entry on this huge pullback. So let's wait for it. I'm actually excited about this. Seeing if it can actually come down a little bit more. Because I highly doubt that it will ever go up again. Ooh, this is a huge pullback right now. This right here is a huge pullback right here. If it cannot break 47.38, then it's going to come down. And
we should have right now. We should secure our first. Oh wow. Okay, we should secure our first target already so that we don't risk anymore. If it does go up beyond 47.40, we just gonna secure that 1,000 point and we'll be done for the trade for today. Okay, done. That's it. My God, that is a really quick trade today. So we are pretty much right now having secured our first target at 47.30, and then we had this huge pullback that happened 1,000 point in about 3 minutes, guys. 3 minutes. That's insane if you think about it. My God. I'm just gonna wait to see what happened right now, but I don't have any position in after our first target. I'm actually looking forward to actually play another short trade right now. Hopefully, if it cannot pass 47.40, I might play again. Oh, that looks really good. That looks really good coming down though. That looks really good coming down right now. But if somehow it go up, then it's go up. Okay. Right now I don't have any position in, but I would be really interested if it's gonna go up and basically making this a huge long bottoming tail that it go up to that 47, 48, or even 47.50. I highly doubt that it will happen like that, but you know what? This is a market. Anything could happen. I mean, it just for 1 minute, 1,000 point, and right here, 3 minutes, we covered at 1,000 points. So honestly, I have no idea what's happening right now. So all I know is I'm actually securing my position right now at about like 1,000. Sorry, at my first target at 1,000 point, which is unbelievable. But my God. Just my God, wow! So we'll wait to see if the price can drop to that 47.30 again, and or here what could happen as well if the price is gonna be sideways and leaving this bottoming tail until the end of this hour. This could be the pullback candle before another jump to break higher high. I mean, anything could happen at this moment right now, which is my God. Okay, here's the drop. Here's the drop. Come on, come on. I want to see the drop right here. I want to see if the drop will happen right here. Nah. Yeah, I highly doubt that we are going to have a big drop right now because the huge pullback right here, that 3 minutes with 1,000 point, I think that is still a lot of bull momentum still left over that I don't think it's going to go down that easily. So prove me wrong. I mean, prove me wrong. I really want to see. I don't have any money in it right now, so I just really excited to see. Just prove me wrong. My God. I really want to see this. If it does drop below 47.30 in the next few minutes, I am definitely going to be tempted to place another short order when the next new hourly candle comes at around 10 o'clock. So far right now, we are securing 1,000 points. That's about it. So we lose 800, we secure 1,000, we have like 200 point profit for the day. But let's see if we could see this drop happening right now. Okay, look right here. This is the bottoming tail I'm talking about right here on this hourly candle. If this bottoming tail show us that it wants to climb higher, well, I have nothing against it. If this what it tells that it wants to go higher, then it's higher. We will wait 17 more minutes before the change of the candles
so that we know for sure if the price we want to go up or down. Right now, I don't have any more position in, but I am tempted to actually make a short position right here ตอนนี้นะฮะผมไม่ได้มีออเดอร์แล้วนะหลังจากที่เราได้ 1,000 จุดไปเมื่อกี้นี้นะที่ประมาณ 4730 แต่ตอนนี้เนี่ยผมรอดูอยู่นะว่ามันจะเปลี่ยนชั่วโมงยังไงเพราะว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนชั่วโมงแบบจาก 4730 ไม่พ้น 4740 หรือกระโดดขึ้นนิดหน่อยเนี่ยผมมองว่าน่าจะลงได้เยอะนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกนิดนึงนะรอดูกันจนจบแท่งเชียร์แล้วกันนะครับไม่เทรดนะตอนนี้ไม่เทรดนะตอนนี้ยังแบบยังรอดูอยู่นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นไงเมื่อกี้นี้ใครตามทันไหมเมื่อกี้นี้ใครตามทันไหมฮะผมบอกเลยว่าการไลฟ์ของผมเนี่ยค่อนข้างเร็วนะแล้วก็เอาจริงๆมันก็ค่อนข้าง fast pace เกินไปสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หลายๆคน stop loss ไม่ทันกันหน้าไม้ไม่ทันหรือทำอะไรหลายอย่างไม่ค่อยทันนะผมเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาในไลฟ์ของผมแรกๆให้ดูไปก่อนได้เลยนะยังไม่ต้องเทรดตามนะฮะso I was saying that my position sizing or sorry my execution is pretty quick and might not be suitable for a lot of beginners out here. So I totally understand if you come in and you said, I didn't get that. What do you mean? What are you saying? Or something like that. Or that you cannot catch it in time. I totally understand and I totally respect that. What you might need to do is just to observe me a few times before you starting to follow my execution. Because if you start execution right away, you might be in a position where it's really hard for you to make a decision to follow to maybe cutting losses like before right here. I actually sell already and I made stop loss in like about 3-4 minutes. And that's the part that I have to accept, that I'm getting a stop out in like 3 or 4 minutes. But that doesn't mean that I was trading incorrectly. That was the perfect trade for me. It's a perfect trade because I did everything according to my plan. It didn't go the way I wanted it, which is breaking down. So I'm waiting for the new drop, which is right here, that the drop confirmation. I wait for the pullback enough that it is on the round number, and then I executed. So this executed perfectly. So no, losing money doesn't mean that I executed wrong. Losing money just means that is my plan. I might add more rules to my plan, but that was my plan. So, and my plan has been making me money so far. So let's see if this one will actually solve itself out the way I wanted it as well. Okay, that's enough excitement. All right, right here, it seems like it cannot go past 47.40. That looks really good. Wow, it has a huge drop right here. So now we are about to entering new 15 minutes candles, and the half-hour candles looks like it doesn't gonna leave a bottoming tail. So I'm actually more interested to actually sell at 47.40. If it does come down, for me to give me a chance to have another sell position. So let's see it. Let's see it. If it go up enough and leave another topping tail, maybe it go up to like 45, 47, 48, and leaving a huge bottoming topping tail down all the way to 40, I would place my short order, because that just tells me that it doesn't have the strength, the momentum of the bull to actually go up anymore.
And so far right now, I don't see it making a strength going up above 40. So far right now. โอ้เมื่อกี้นี้มันสั่นใช่ปะสั่นไปนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวรอดูฮะเดี๋ยวรอดูนะตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์นะแต่ว่าอยากมีออเดอร์ที่40มากเลยตอนนี้แต่มันแบบถ้าเกิดมีออเดอร์ที่40นี่คือมันกินมันสะบัดกินเรียบเลยนะรอดูว่ามันจะลงมาไหมตอนนี้มันก็ไม่สามารถลงมาต่ำกว่า35 look at this clear trend line right now clear trend line if it cannot break this it could go up a little bit more so I'm not going to place a sell order yet or a buy order. Ooh, right now it's about to break 47.35 which is pretty huge to be honest because the reason why it's huge is because it's gonna break the tunnel line right here and the main tunnel line right here and it also breaking this trend line that it has been holding for this higher high as well so it could drop significantly นะครับถ้าเกิดว่ามันลงมาต่ำกว่า35นะตรงนี้นะแบบลงมาต่ำกว่า35ลงมาต่ำกว่า30เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะลงยาวได้อยู่นะทุกคนแล้วผมยังไม่มีออเดอร์นะคือเรามีออเดอร์ไปแล้วเราเก็บ1,000 จุดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดนี้เนี่ยเราจะเล่นยังไงได้ต่อนะฮะตอนนี้มันยัง50นะมันยังเหมือนยังยืนอยู่เหนือ35อยู่นะทุกคนมันความรู้สึกตอนนี้มันเหมือนมันยังยืนเหนือ35อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือลุ้นจริงๆเลยคือถ้ามันเบรก30ลงไปนี่คือมันรูดเลยแต่ถามว่าผมมั่นใจว่ามันจะเบรก30ไหมอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน Okay, it's leaving a bottoming tail right now so I'm thinking that it's saving its strength trying to build itself up to break above 40 right here so we could see another bull move coming in pretty soon because right now it's leaving a bottoming tail right here below the trend line and just a little bit above the tunnel line so be very careful right here be very careful I don't think that we will have another bear momentum yet or even if we do have it I think it will be in the next hour which is going to be another 9 minutes which right now that it kind of holds and getting almost ready to break from this 47.40 I'm thinking that it is very likely we're gonna see a breakout to the upside right now I'm starting to bias that it's gonna break to the upside right now yep I'm pretty much biased right now for it to break to the upside because 35 when it try to come down below 47.35 it cannot break down below 47.35 and shall we go for a buy right here shall we not yet I'm thinking I'll wait 8 more minutes it will show us much more clearer which direction it want to go after about 8 more minutes I'm sure okay 7 more minutes it looks like it wants to do a breakout trade right now it looks like it wants to break out to the upside but we'll see I'm not gonna make any judgment yet I'm not gonna make saying that it's gonna go up for sure or it's gonna go down for sure right now is 50-50 anybody wanting it gonna go down anybody wanting it gonna go up just type it in for me guys I want to see if you are having a short position set S if you're having a long position set L I want to know right now if you guys are buying or selling right now because right now I don't know which way it will go but
I'm rooting for it to actually go down right nowบอสเซลที่พี่คิดเหมือนกันนะครับ SL 2,000 จุดใช่ไหมเดี๋ยวรอดูนะอู้ that's a huge break okay let's see here now it still stand above right now it still stand above the 4730 like 4730 it still cannot break down below that it does break the 10 line I think it essentially want to wait for the 9 o'clock hours to finish right now pretty much right now yeah waiting for the 9 o'clock hours to finish and if we take a look at wow this is the hourly chart right here the hourly chart telling me that it's a doji if it we have 5 more minutes 5 more minutes and it's gonna make a decision whether it is a doji or ตอบกลับด้วยว่าอะไรเอ่ยพี่กำลังไลฟ์เทรดอยู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะตอบกลับเรื่องอะไรเอ่ย เล่นหนูจันเจ้าเองค่ะโทษทีนะกำลังหมกมุ่นเลยโอเคกำลังหมกมุ่นกับตัวนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่กำลังจะไม่ได้เงินก็เสียเงินในช็อตเนี้ยตอนนี้ยังแบบทรงๆอยู่ยังกำลังหาออเดอร์อยู่นะครับokay so right now man it's the okay so here's the conclusion หนูเครียดเลย here's the conclusion we have one the evidence that it does not going up above 4740 that's one two we have a doji on the hourly chart that's two three it's starting to breaking the trend line so that is the three reason for it going selling like buys was shorting it but we have another reason to making it go long we have a higher high on the lower time frame we have the staying above the turn line in the lower time frame as well and it looks to me like it was ready to break at that 4740 so in about 3 minutes we are definitely going to see some action here whichever way it goes but I would say if you have a trade don't put on any order or too much order that it could hurt you because I'm pretty sure in about 3 minutes things are going to get wild okay things are going to get wild so make sure that if you have a position reduce your risk that would be my suggestion because I'm pretty sure that whatever price you have right now it is still semi break even so 2 more minutes by 4733โอเคแล้วดิ่งมาแต่ยังไม่ SL โอเคจัดเจ้าเล่นอีกแล้วเล่นหน้าทะเลนพี่มองว่าเดี๋ยวมันขึ้นก่อนแล้วมันค่อยลงพี่มองว่ามันยังไม่ลงเลยนะแต่เอาจริงๆนะโอ้ว้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาจริงๆนะอะไรก็เกิดขึ้นได้พี่มองว่าอีก2 นาทีเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นก่อนแล้วมันค่อยดีดลงตอนนี้นะคือแบบมีลางสังหรณ์ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมากๆเลยเดี๋ยวรอดูแล้วกันคือมันอาจจะทิ้งตัวลงเลยก็ได้
หรือมันอาจจะแบบเอ้ยดีดขึ้นก่อนเล่นแบบเอาสต็อปฮันแต่เมื่อกี้นี้ก็คือสต็อปฮันไปแล้วไงตอนนี้ก็เลยแบบรอดูพี่ว่ายังไงวะวันนี้ลงในชั่วโมงถัดไปเนี่ยพี่แทบจะเบ็ดเลยว่าชั่วโมงต่อไปลงแทบจะเบ็ดเลยไปรับตัวที่ C2 ก่อนใช่ไหมพี่ว่ามันไม่ถึงวันนี้บอสใช้ท่าพี่เลยพุ่งแล้วหยุดบนเลยเซลล์ครับตอนนี้บอสก็เซลล์เพิ่มไปสุดยอดขอไป54ก่อนได้ก็ได้ค่ะเรารอดูอีก30วิเฮ้ยมันเริ่มเบรกแล้วมันเริ่มเบรก40แล้วตอนนี้เบรก40แล้วนะเบรก40แล้วนะเบรก40แล้วนะเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูอีก15วิมันจะเป็นยังไงมันเบรก40แล้วเอาแล้วมันเบรก40แล้วนะเบรก40แล้วเอาไงต่อ1ปึ๊บลงขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเนี่ยจุดเนี้ยเอาทิ้งยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งสักทีเดียวเริ่มเท่าที่ดูเริ่มที่จะไม่ยืนเหนือ40แล้วนะเริ่มที่จะทิ้งต่ำกว่า40แล้วนะตอนนี้อุ้ยไปขึ้นเหนือ40เอาไงเหนือ40แล้วตรงนี้คือถ้าเกิดว่าอีก20วิมันจะจบเหนือ40เนี่ยมันดีขึ้นแล้วเอาไงโอ้โหดีขึ้นแรงมากเนี่ยอย่างที่บอกเลยมันกำลังเบรกเอานะแต่ถ้าเกิดมันเบรกเอาแล้วอยู่ดีๆมันทิ้งตัวลงมาเนี่ยกลายเป็นฟลอเบรกทันทีเลยนะถ้าเกิดว่ามันดีดตัวลงมานี่มันเป็นฟลอเบรกทันทีเลยนะแต่ถ้าเกิดมันดีดขึ้นไปนี่คือมันเป็นเบรกเอาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย2-3 นาทีนี้จะตัดสินใจเลยใครบายที่40มายินดีด้วยนะครับเพราะว่าดูตรงแล้วเนี่ยน่าจะดีดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วน่าจะดีดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะระวังนะแต่ว่าอย่างที่บอกสวนกลับได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับเอาไปแล้วดีขึ้นไปแล้วยังไงหูยดีขึ้นไป46แล้วดีขึ้นไป46แล้วรูดจัดเดี๋ยวนี่คือคำว่า45ไม่ผ่านนะถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเอาแล้วเนี่ยคือมันเป็นการกวาดสต็อปแล้วอย่างเงี้ยเป็นการกวาดสต็อปแล้วเดี๋ยวรอมันอาจจะดีขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้รอให้มันจบแท่งเทียนก่อนถ้ามันยังไม่แดงมันจะขึ้นต่อเรื่อยๆถ้ามันยังไม่แดงแล้วมันพ้นไฮเดิมมันจะขึ้นต่อเรื่อยจนไปถึงนู่นอ่ะทาร์เก็ตอีกหนึ่งคือเป็น55นะไม่มีออเดอร์นะตอนนี้ผมไม่มีออเดอร์เลยนะเอาแล้วแต่อยากเซลมากเลยตอนนี้อยากเซลมากเลยเอาไงดีอยากเซลมากเลยตอนนี้สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะคือมันฝืนตรงที่ว่าตอนนี้มันกำลังทำไฮโลนั่นหมายความว่าถ้ามันทำไฮโลอย่างเงี้ยแม้ว่ามันจะมีจุด drop ตรงนี้ 1,000 จุดไม่ได้หมายความว่ามันจะดีดลงไปเลยถ้ามันไม่มีโมเมนตัมแครี่ต่อก็หมายความว่าไอคนเนี้ยมีแค่คนเดียวแล้วตอนนี้ที่มันขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนนี้ยังอยู่มันจะรอที่ประมาณเนี้ยประมาณ50เหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ดีคือรอให้มันขึ้นไปถึง5055โซนนี้เพราะว่าเราเห็นชัดเจนแล้วนี่ว่า50มีแรงเซลล์55ก็จะเป็นอารมณ์นี้เหมือนกัน50ถึง55จะเป็นแนวเซลล์ supply zone ที่เราจะเล่นเซลล์กันคนเดียวจริงเดี๋ยวรอดูนะรอดูว่ามันจะขึ้นไปถึงจุดนี้แล้วทีนี้มันจะกลับตัวให้เราเห็นเปล่าถ้าเกิดว่าไปถึงจุดนี้แล้วกลับตัวให้เราเห็นเราจะเล่นเซลล์กันตรงนี้แหละประมาณสัก50ถึง55เนี่ยอย่ารีบนะอย่าเพิ่งรีบเซลล์นะ
รอนะรอนะรอนะคือขึ้นแล้วขึ้นได้อีกถ้าเกิดว่าแรงมันเยอะพออย่าคิดว่าบอกว่าอุ้ยโซแคสติกมันเต็งมันตึงแล้วRSI มันก็โอเวอร์บอทแล้วยังไงมันก็ต้องลงถ้ามันขึ้นราคามันขึ้นราคามันปิดสูงขึ้นโดยเฉพาะสงครามโดยเฉพาะอะไรพวกนี้ยังไงราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวรอดูตอนเนี้ยราคาชัดเจนเลยสู้ๆนะคะขอบคุณค่าจันเจ้าเดี๋ยวรอดูนะตอนเนี้ยราคามันยืนเหนือ40ชัดเจนมากแล้วราคามันยืนเหนือ40ชัดเจนมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลย40ไม่พอตอนนี้ยืนเหนือ45แล้วด้วยนะฮะตอนนี้ราคายืนเหนือ45แล้วด้วยเอาแล้วเอาแล้วถ้าเกิดว่าราคายืนอย่างเงี้ยเหนือ40เหนือ45การที่มันจะดีดลงมาเนี่ยยากละเพราะฉะนั้นมันจะดีดขึ้นไปจนถึงเนี่ยซัพพลายก่อนประมาณสัก50 ถึง 55เนี่ยพอมันขึ้นไปถึงซัพพลายตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเล่นเซลล์ลงมานะครับเดี๋ยวรอดูกันบอสลองไป 0.012 ไฮโอเคเซลล์หรือบายเนี่ย 0.012 ไม้เนี่ยเดี๋ยวรอนะรอนะรอนะถ้าเกิดว่ามันสามารถขึ้นไปเนี่ยเพราะมันมีเนี่ยบอททอมมิ่งแถวอย่างเงี้ยแล้วมันยืนเหนือเส้นEMA 15ด้วยเนี่ยพี่มองว่าถ้าเกิดมันลงมาอย่างมากก็42 43แล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่น่าจะขึ้นไปถึง50 ถึง 55ก่อนที่มันจะลงมานะครับเซลโอ้ไม่รีบจังไม่ต้องคือจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นหลักเลยนะว่าเราอย่ารีบที่จะเซลล์ก่อนที่ทุกอย่างมันจะปรากฏขึ้นและให้มีออเดอร์เข้าแบบคมๆเลยว่าเข้าปุ๊บแล้วมันต้องไปเลยภายในนาทีนั้นหรือภายใน5 นาทีหรือ10 นาทีคือเราอยากเข้าแล้วไม่เป็นไรเราหวังเดี๋ยวมันจะลงมาคือถ้าเกิดมันลงมาก็ดีแต่ลองไปเก็บสถิติดูดิเวลาที่มันไม่เป็นในทางที่เราคิดเกิน5 นาที10 นาทีน้อยครั้งมากเลยที่มันจะตกตุ้มออกมาลองไปเก็บสถิติดูพี่ไม่รู้เหมือนกัน strategy แต่ละคนก็แต่ละconcept นะ so to explain in English there was a trader here that said that hi I'm selling right here it's only a small lot so I don't mind and I have a stop loss like really huge right here at like around 1,000 points and I said that's fine if that is your strategy but my suggestion is that if you're here to predict the future you're here to predict the market I would want to have the timing be one of the things to be considered, which means that whenever I enter the trade, I want to look for all the confirmation that I needed, that I don't have any reason for me to going against my way. But right now, everything is going against it. The trend is actually rising up. We have a higher low. It is above the internal line, and everything it doesn't even reach the supply zone right here. So in order to sell right here, I would say if I am going to play a reversal, I would have sell it right around here. You know, and let's say if it sell right here, it go down right away. Well, then I'll wait for the pullback and then sell it then. The reason why I don't risk over here because that is way too many reason for me to wait for another timing to actually selling the position. And that's the reason. So when you think of trading, you always think in terms of risk reward and also the timing as well. The timing aspect is very important. If you don't have that, it is very difficult to actually stay in the market long term because you'll be it's not long term as in you don't have capital or you don't do money management really well, but you won't be able to stay long term because it's very exhausting when you don't know what the future will hold. And when you don't know when the future holds, it's really take a toll on you to wait and you don't even know what will happen. So what you want to do is to know exactly what you are waiting for. นะครับประมาณนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ก็เริ่มที่จะไม่สามารถเบรกเกิน50ได้แล้วนะเอาแล้วมันจะไม่ไปที่55หรือเปล่าหรือว่า50จะเป็นจุดที่มันเบรกลงแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูจริงๆเพราะตอนนี้มันคือแทบจะเป็น engulfing candle แล้วนะลงมาขนาดนี้ผมยังมองว่ามันขึ้นมาเยอะโดยที่ไม่มี pullback เดี๋ยวมันต้องมี pullback ผมแค่ไม่รู้เมื่อไหร่หรือถ้าเกิดว่า break out ไปเรื่อยๆผมก็โอเคยอมเพราะว่าผมก็แค่ไม่มีออเดอร์แค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทุกคนช็อกก็คือการที่มัน drop จากตรงนี้ถ้าเกิดจะให้ทุกคนช็อกเลยนะคือการที่มัน drop จากตรงนี้แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันน่าจะแบบมันน่าจะมีลูกเล่นอะไรอีกที่แบบว่าลงมาแต่40ปุ๊บดีดขึ้นไป50แล้วก็ค่อยดรอปลงมาอีกทีนึงอะไรประมาณนี้นะผมไม่เชื่อว่าแบบว่าเดี๋ยวมันจะแบบเนิบๆค่อยๆแล้วปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยอันนั้นก็จะมันก็จะว่าไงอ่ะมันก็จะน่ารักเกินสำหรับใครที่แบบบายมาที่ประมาณสัก35อะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้ทีพี2,000 จุดแบบชิวๆขึ้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แน่อเมริกาหมดหน้าหนาวยังคะยังค่ะตอนนี้นี่เข้าช่วงหน้าหนาวเลยจะหมดนู่นอ่ะประมาณสักเมษาช่วงหน้าร้อนเราอ่ะอุ้ยอากาศที่นู่นกำลังดี so right now even though that is like a huge drop in this huge red candle right here and it doesn't seem like it can pass 4750 I'm still not convinced that we are going down just yet so I'm waiting for this 4740 to actually drop ปิด3 ทุ่มครึ่งหรือเมื่อเขาจะกลับมาเปิด2 ทุ่มครึ่งเดือนไหนคะอ๋อเอ่อเดี๋ยวประมาณนั่นแหละพอเข้าพี่ว่าประมาณสักมีนาต้นมีนาอะไรประมาณเนี้ยพี่จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน daylight saving ใช่ไหมประมาณนั้นแหละ daylight saving อ่ะเดี๋ยวเขาก็จะปรับกลับมาเอ่อซึ่งเข้าใจพี่ก็สองคือตอนนี้ไลฟ์3 ทุ่มถึง5 ทุ่มแล้วมันเป็นช่วงเวลาไลฟ์พี่ด้วยไงที่แบบว่าพี่ไลฟ์แค่ตลาดนัดแสงเพราะมันอ่านมาร์เก็ตได้2 ทุ่มถึง4 ทุ่มนี่คือยังอ่านไม่ได้มันก็เหมือนตอนก่อนหน้านี้ที่ไลฟ์ตอน1 ทุ่มถึง3 ทุ่มอ่ะมาร์เก็ตมันยังไม่ไปไหนเท่าไหร่3 ทุ่มถึง5 ทุ่มเนี่ยเออ so right now the price the chart starting to staying above 4744 4745 if it cannot break down right here I'm thinking that it can go all the way up right now นะฮะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นไงตอนนี้นะผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่ลงมาต่ำกว่า40นะผมตีเลยว่ายังไงมันขึ้นแต่ผมว่าเดี๋ยวมันจะสะบัดลงมากิน40 38 37หลอกให้ดีใจแล้วก็ดีขึ้นเลยเชื่อไหมเดี๋ยวรอดูแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆมันแบบอยู่ดีๆทิ้งตัวเลยนี่ผมจะตกใจมากเลยนะถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆมันทิ้งตัวเลยเนี่ย so right now everything is like everything in my charts oh what the heck give me one moment okay perfect yeah right now everything in my charts looks like it um when I'm reading the chart right now, everything evidence towards that it will be going higher. So when it actually trying to break below this EMA 15, it actually going up above. Right now it break below, but let's see this green candle right here. So it always have that bull momentum that it ready to pick up the price to go longer, to go higher. So if it cannot break 4740, especially if it's not breaking below 4725, I am not going to be biased towards going short. So let's wait for it. Oof.
ผมว่าไม่ขึ้นละไม่ลงละเอาจริงนะดูจากทรงนี้แล้วนะผมดูละทรงเนี้ยไม่ลงละผมดูทรงนี้นะไม่ลงละคือลงที่คือลงยากอยู่คือมันต้องเนี่ยดูดิมีมีแนวรับตลอดเลยมีแนวรับตลอดเลยตอนเนี้ย42เป็นแนวรับเนี่ยเห็นปะพอเจอ42ปุ๊บดีดขึ้น42ปุ๊บดีดขึ้นไอ้แบบเนี้ยคือแนวรับแข็งแรงซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีคนพร้อมช้อนขนาดเนี้ยผมมองว่าสปายคนเดียวไม่อยู่ และการที่มันดรอป1 นาที 1,000 จุดหรือว่าแบบเร็วๆแล้วดับ 1,000 จุดเนี่ยผมว่าเราค่อนข้างฟุกที่เราได้ตัวนั้นมานะเพราะถ้าเกิดว่ามันแบบมันรับทุกราคาขนาดเนี้ยมีโอกาสเลยว่ามันไม่มันไม่อยากลงแล้วนะคือมันเป็นขาขึ้นอ่ะมันเป็นเทรนขาขึ้นอ่ะการเล่นบายมันก็สบายกว่าอยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวเรารอดูกันไป เดี๋ยวเรารอดูกันที่มันเบรกว่ามันจะเบรก 4740 หรือเปล่า ตอนนี้คือมันชัดเจนมาก มันยืนอยู่เหนือ EMA 15 มันยืนเหนือเส้นทางอะไรมันทำ high low มันทำให้ทุกอย่างมันเฉียงขึ้น และมันมีแท่งเทียนสีเขียวในไทม์เฟรม1 ชั่วโมงไทม์เฟรมครึ่งชั่วโมงแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นยังไม่มองว่ามันจะลงนะยังไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่ามันจะสามารถลงได้นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ลงนะเนี่ยดูดิคือไม่ได้หมายความว่ามันจะลงไม่ลงนะแต่ว่ามันแค่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาให้เล่นเซลล์เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นเซลล์เมื่อกี้นี้บอกเลยว่าคุณเสี่ยงนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงซัพพลายโซนเลยมันยังไม่ถึงอะไรเลยถ้าคุณเซลล์ก่อนหน้านี้คุณค่อนข้างเสี่ยงนะแต่ว่าอย่างที่บอกมันสไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมแค่พูดถึงความน่าจะเป็นในมุมมองของผมนะนี่เห็นไหมมันลงมาแตะอะไร40แล้วก็รวบขึ้นไปผมเลยบอกว่าผมไม่ตีความนะว่ามันจะดีดลงอ่ะเนี่ยเมื่อกี้มันดีดมาเฮ้ยหลายคนที่เล่นช็อตอยู่น่าจะเริ่มดีใจว่ามันดีดลงมา40แล้วเดี๋ยวมันจะเบรก40น่ะรู้จักกราฟน้อยไปลูกเล่นมันเยอะเดี๋ยวรอดูนะ so right now unless it break 40 unless it break 35 I am not going to be biased towards anything right now even though my like personally I'm thinking it's gonna come down but the chart tells me in this minute candle that it could go up all the way through so I am not going to go with making any decision just yet I'm gonna wait for it to break all the way down making a decision before I'm taking it on any position นั่งดูเลยค่ะตอนนี้กราฟกวนจริงตอนนี้กราฟไม่เลือกทางเลยพี่มองว่าลงนะแต่ว่าพี่ไม่มีเหตุผลในเชิงของกราฟในการอ่านกราฟตามสูตรของพี่ที่พี่จะเล่นเซลล์โอเคไหมแต่พี่มองลงเอาพูดแค่นี้แล้วกันคือมันจะเรียกว่าสัญชาตญาณก็ไม่ใช่เนาะมันแค่แบบมันขึ้นมาเยอะแล้วมันจะหลอกไปอีกแค่ไหนจะเอาหลอกอีกสักกี่ครั้งเจอซัพพลายโซน4750ด้วยคือมันเป็นตัวเลขที่แบบว่ามันเหมือนดันขึ้นมาเพื่อเทเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะแบบดันอีกสักนิดนึงหรือเปล่าหรือว่าจะทำอะไรเมื่อกี้มีเห็นช็อตเด็ดที่มันทิ้ง1,000 2,000แล้วนะจะเอาไงดีนะก็จะเป็นคำถาม so I was saying see right here even though I'm right now to be honest for my personal experience my bias is actually towards going short but the reason why I don't take this chart right here at the 46 48 even though I might have gained some money I am not doing that because I don't have any evidence for it I don't have any evidence that it's going to turn around I don't know if this right here will turn around right there right now so what I want to do is to wait for the whole breakdown right here
break down from the trend line, break down from the EMA 144, break down from everything, and then doesn't have the strength to go up. If it broke down from every support and doesn't have the strength to go up, especially have one huge big red candle down, I would be more biased that I would be able to find my entry after that. So I don't risk, you know, I don't risk from my own bias alone, because that's not how you be able to win, have the winning edge. And that's the reason why I tell a lot of my students that if you playing with your emotion, you playing with your own bias, it is very unlikely that you're gonna come on top. Right now, even though I want to sell right here, it's still staying above the turn line. I still have a reason for me not to enter the sell position. That's the thing. If I don't have a reason to enter a sell position, I don't. That's it. You have to have, sorry, if you, let me rephrase that. let me just rephrase that. If you have even a single reason for you to go long, don't play a short position นะครับก็คือจะบอกงี้ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะมองว่ามันน่าจะลงนะแต่ถ้าเกิดว่าผมมีแค่เหตุผลใดเหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นผมไม่เล่นคือมันต้องแบบมันต้องเคลียร์เลยมันต้องแบบ100%ว่ายังไงลงแน่มันลงแน่นอนอย่างตอนเนี้ยถามว่าเฮ้ยมันเบรก40แล้วนะมันเริ่มที่จะยืนแล้วมันเริ่มเนี่ยมันดรอปมาเนี่ยตั้งเกือบ1,000 จุดแล้วนะยังไม่เซลล์อีกหรอยังไม่คิดว่ามันจะลงต่ออีกหรอผมยังมองว่า1มันยังไม่สามารถเบรกตัวเส้นของ Terminal Line ได้และ2มันยังไม่สามารถเบรกเคลียร์ Trend Line ได้และ3มันยังทำให้หายลงมันยังไม่เบรกอะไรทั้งหมดนี้เลยผมเลยมองว่ายากนะที่มันจะดีดลงเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเก็ตตัวนี้เลยว่าเวลาเราเทรดอ่ะเราไม่ได้เอาความคิดตัวเองเป็นหลักเวลาเราเทรดอ่ะเราเอาเหตุผลคนตรงกันข้ามเนี่ยเป็นหลักสมมติว่าเราอยากเล่นบายมากเลยเมื่อกี้นี้บายมีเหตุผลไหมมี1 2 3 4ตามคอนดิชันที่เรามองว่ามันน่าจะบายถามว่ามีเหตุผลเซลล์ไหมมีเหมือนกันเพราะว่าแรงเซลล์ในแท่งเทียนก่อนหน้านี้ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่มันขึ้นแต่มันขึ้นนิดเดียวนะคุ้มหรือเปล่าที่เราจะ enter trade นั้นก็ว่าไปแต่ตอนนี้ผมมองว่าผมว่าเดี๋ยวมันลงละเพราะว่าใน time frame นี่รอดูนะเนี่ย just look at the price action right here it have a huge drop from like 41 down to like 37 right here 47 41 down to 47 37 almost like a 400 points drop but I am not going to make any decision to play short yet unless it's close below it. So in another 9 seconds, we're going to know if it's going to close below it. And then it needs to have a follow momentum. Because that's the thing about this trading, is that it needs to have the follow through momentum. Right now, we are starting to have the follow through momentum, which break the forever lasting, this huge support turn on line right now. So if it can break this hard, we are going to hold it. I mean, we are going to wait for the pullback because now we are thinking that it is going to go down right now. ข่าวมาแล้วไหมคะตอนนี้มีข่าวด้วยเหรอ Wait, let me just double check right now if there is news. There are some there is a person in the room said that there is news today. I think it's already gone. I would say the news is
Yeah, there's no news. There's no news today. ไม่มีข่าวค่ะวันนี้ไม่มีข่าวค่ะ All right, perfect. Here we go. So now that it come down to 30, let's see. Oh wow, huge drop right now. Let's wait for the pullback now. Now I have the confirmation right here. This is the confirmation that it wants to come down. So we will wait for the confirmation pullback because right here we have seen that there is a huge support at 30. Let's see if this guy's still here. Let's see if this guy's still here at 30 right now. And if we have the pullbacks, then we're gonna let this ride. Like once it pull back to 47.35, it cannot reach anywhere above that. We're gonna have a nice stop loss of 40. So let's wait for it. Let's wait for it. This is a really good. See how it. This guy still here. This guy who holds the support at 47.30 is still here. So we are not going to sell just yet because that's going to be a bounce or not. Okay. So apparently this guy right here is gone. Now we are still waiting for the support, but I highly doubt that support, yeah, it is going all the way down right now. Oof. Okay. We might not have a pullback. So anybody who play this and be able to actually earn money from this will be the breakout traders. โอเคตอนนี้ผมรอ pullback นะเพราะตอนนี้มันคอนเฟิร์มแล้วนะว่ามันอยากลงนะฮะลงมาขนาดนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วนะว่ามันอยากลงนะฮะ โอเคคราวนี้เราก็ต้องรอว่ามันจะมี pullback หรือเปล่าเพราะตอนนี้25รอ25อยู่นะมันยังยื้ออยู่ที่25นะทุกคนเอาแล้วงานมามันลงต่อฮะมันลงต่อฮะเดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะลงได้ถึงไหนนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันลงมาถึง20ละโอเค it just keep on going right now. Oh, here we go. Okay. บอกว่าจะรอ pullback. Okay. So here's the thing about trading. Because we don't know the future, I am the pullback kind of trade. So when it doesn't have a pullback like this, I will be missing out. That's the problem. But I think we are gonna see the stop here at 47.20, probably, maybe. Never mind. No, I don't think we're gonna see it stopping here. Okay, I think this is a pullback right now. It cannot break below 47.20, so I think that's going to be pullback right here. We're going to be having our sell position at around 47.30. That's probably going to be our third trade for today. If there's no pullback, let's say there's no pullbacks, we're going to be done for today. If there's no pullback within the next half hour, we are going to be ending the trade today. So we are going to have one loss, one win, and that's it. นะฮะเดี๋ยวรอกันนะว่ามันจะเป็นอันนี้ไหมมันจะดีดขึ้นมาได้ไหมผมรอว่ามันจะดีดขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเกิดมันดีดขึ้นมาและpullback มาที่ในจุดที่ผม accept ได้ผมจะเล่น sell follow นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ pullback ขึ้นมาแล้วมันลงเลยโดยเฉพาะมันลงต่ำกว่า20เนี่ยผมจะจุดไลฟ์แล้วนะผมจะจบวันนี้แค่แพ้1ชนะ1
นะครับ alright here we go here we go here we go guys here we go guys okay I will wait until it reach 47.30 before short selling. I'll wait before 47.30 before I'm start short selling. เดี๋ยวรอนะฮะรอ4730นะทุกคนผมจะรอ4730นะก่อนที่ผมจะเล่นช็อตนะอย่าบอกนะว่ามันไปเลยเนี่ยโอเคถ้าเกิดมันไปเลยแปลว่าเราจบแค่นี้นะถ้าเกิดมันไปเลยอ่ะคือมันลงแรงช่วงนี้ลงแรงจริงมีใครถือออเดอร์เซลอยู่ไหมตอนเนี้ยมีใครได้กดเซลมาก่อนผมไหมกดเซลที่ break out ที่ประมาณสัก40เลยอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้นี้หนูไปดูไหนมานะว่าข่าว4 ทุ่มเอ้างานมาไม่มีนะข่าว4 ทุ่มอุ้ยแบตกำลังจะหมดตายละโอเคไม่เป็นไรแบตกำลังจะหมดเดี๋ยวขอเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนลืมไปมีไอ้นี่มีที่ชาร์จอยู่ชูแวบเราแค่ไม่ได้นี่แค่นั้นเองเอาละมันขึ้นมาถึงนี่แล้วนะที่4730แล้วนะทุกคนตอนนี้มันขึ้นมาถึง4730แล้วนะ so it is 47.30 right now I'm waiting okay I'm waiting right now to see a rejection in price maybe a nice topping tail at around 47.35 maybe somewhere around here and I'm going to be short selling soon 47.35 somewhere around there เดี๋ยวรอนะ4735นะโอเคทำไมมันดิ่งขึ้นแรงจังวะโอเค wait don't play anything just yet because it's going up too fast right now the rejection is too hard right here so to playing this is quite dangerous 47.35 right now I want to see a clear topping tail right now I want to see a clear topping tail right here before we actually are selling เดี๋ยวรอนะอย่าเพิ่งรีบนะเข้าใจมันแตะ35แล้วนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบเซลนะโอเคมันปิดสวยแล้วผมขอรอดูมันแดงมันแห้งแดงอีกนิดนึงนะฮะOkay, sell it right here at 47.32. Sell it right here at 47.32. Right now. Sell เลยนะฮะ sell เลยนะตอนนี้ sell เลยนะ TP 1,000 จุด SL 500 จุดนะครับผมมองว่าได้แล้วแหละช็อตนี้เดี๋ยวนึงแวะอย่านะรีบไปหรือเปล่าผมรีบไปหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะผมรีบไปหรือเปล่าเมื่อกี้นี้4732ที่ออเดอร์ที่ผมได้นะผมเซลไปเนี่ย4732นะฮะ4732นะออเดอร์ที่ผมได้อ่ะผมได้4732นะฮะเดี๋ยวรอดู stop loss คือ4737 so I'm selling right now I'm selling right now 47.33 and stop loss will be 47.37 if it reach 47.37 I am gonna be
Okay, there we go. Sell now. And we have 3 orders today. That's unlike me. 47.33, 32, yep. And 47.37, stop loss 500 point. TP would be 47.22. That's my target right now. And if it could go lower, by all means, going down to like 12. There we go. Here we go. So let's see it. All right. Last trade of the day, guys. Last trade of the day is either going to be a stop loss of about 500 points or I'm going to win another 1,000 points. This is do or die moment. I am either going to win 1,000 points or I am going to lose 500 points, which means I'm not going to be losing very much today, but it is going to be a losing day, or I'm going to win another 1,000 points, meaning I would have about 1,200 points win today. So let's see it. Ooh, here we go. Here we go. Actually after this minute candle drop right here, I'm actually taking my target off right now because I'm aiming for a nice target down here at 2,000 points right now. Actually aiming my target at 2,000 points right now, guys. Let's go. Let's see it. If it can break 47.22 right now, if it can break 47.22 right now, it is going to go down, all the way down. เซลมาไหมมีใครเซลมาบ้างกด S มาหน่อยฮะใครเซลมาบ้างกด S มาหน่อยฮะเล่นเซลแล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับ who's selling it with me say I if you're selling it with me right now. I'm already up 500 points so far. I'm already up 500 points so far right now. Let's see if it can break 47.22. 47.22, that's the breaking point right now. Now that it dropped in 1 minute, I'm thinking that this this support right here at 47.22 is not going to be a problem. So let's wait and see if it can come down, breaking below this 47.22. If it can break down this 47.22, it's going to go all the way down. Might give us at least 2,000 points, making it 2,200 point win today. Let's go. Let's see it. I'm not hoping for much right now. I'm just hoping that it will at least reach our first target, which we will secure half our position right now. So come on, let's go. First target. Come on, first target secure. Come on. 47.22. Oh, come on, it's not coming down yet. All right. Come on. Who's rooting it with me today? ได้เซลไหมฮะมีใครได้เซลพร้อมผมไหมฮะพิมพ์ S มาหน่อยฮะถ้าเกิดว่าได้เซลพร้อมผมนะเมื่อกี้นี้ใครได้เซลพร้อมผมกด S มาหน่อยฮะหรือว่านั่งลุ้นกันอยู่เนี่ยไม่กล้าพิมพ์ออเดอร์เลยสักทีเดียว all right, let's wait for it. Let's see the drop right here at 47.24, 25 right now. Come on, it needs to break this support, which should not be longer than a couple more minutes. If in a couple more minutes it cannot break up down below this, I would say take the profit, secure whatever you have left in the next 5 minutes. Then we'll be done for the day, for the trading day. But I'm still rooting for it to break down below this 47.25. If it can go down below 47.22, we will have our first order secured. Let's go.
Come on, come on, come on, come on. 200 more points. 200 more points, guys. 200 more points before we take our first target right now. Who's selling it with me right here? Who's selling it with me right now? Come on, come on, come on. Come on, come on. It's gonna go down. Okay, that doesn't look good. That definitely doesn't look good right now. If it go up above 30, I'm gonna have a stop loss at break even นะฮะถ้าเกิดว่ามันดีดขึ้นเกินนี้นะภายใน 2-3 นาทีถ้าเกิดว่ามันเป็นแท่งเขียวนะผมจะปิดออเดอร์แล้วก็ แล้วก็จะมี stop loss เนี่ยอยู่ที่ break even นะฮะกันหน้าทุนที่33ได้เลยไหมคะกันได้เลยค่ะกันได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้นะกันหน้าทุนที่33เลยค่ะเพราะมันไม่ควรไปถึงแล้วจุดนี้ไม่ควรขึ้นไปถึง33แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เบรก25มันจะดีดขึ้นไปแรงมากและเผลอๆอาจจะดีดขึ้นกลับขึ้นไปไฮเดิมเลยด้วยซ้ำนะครับตอนนี้คือรอลุ้นนะขออีก2นาทีจะรู้ผลเลยว่ามันจะเป็น break even หรือว่ามันจะดีดลงนะเดี๋ยวขออันนี้ก่อนบอกทุกคนว่า stop loss at break even นะเพราะตอนนี้มันชัดเจนมากว่ามันต้องลงได้แล้ว SL at break even เดี๋ยวรอดูนะถ้ามันพ้น30เราจบวันนี้พ้น30คือจบวันโอเคผมจะถ้ามันยืนเหนือเรียบร้อยโอเคครับไปพ่อเลิกนะก็ พอแล้ววันนี้นะครับใครอยากเล่นต่อน้องทองนิสัยเสียมากผมพอแล้วนะผมไม่เล่นแล้วนะเมื่อกี้นี้คือแบบตบมาสวยมากแต่แบบมันไม่มีแรงที่จะดันที่มันทะลุลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้นะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละso I basically hit break even right now so we only secured our first so just stop right there so break even on this third trade so we're not doing too bad today we have one loss one win which is more than what we losses slightly and we have one break even which I don't know who actually secured some of that 500 points but if you do that's great congratulations so you will be gaining quite significant order today but for me personally I'm actually pretty much done for the day it's actually about my time in about 18 minutes and if you have any question let me know I will be here live from Monday to Thursday every day from 9 to 11 a.m. on Eastern time basically when the Nasdaq market is open but if you are in Thailand it's going to be 9 to 11 p.m. and we will see you in every day here on my channel have a profitable day bye bye นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่เข้ามาในไลฟ์เทรดวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้เข้ามาร่วมสนุกกันทุกวันนะฮะผมจะไลฟ์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงพฤหัสตอน3 ทุ่มถึง5 ทุ่มทุกวันนะฮะจันทร์ถึงพฤหัสนะครับผมไม่เทรดวันศุกร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครที่อยากที่จะเข้ามาร่วมเป็นจอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทรด TP ไปด้วยกันแบบนี้นะครับทุกวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบายครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ